Hello friends, lamsogo haino hai norok nai tongnai rokno. Friend, haino hai tini taisa nong bai belai kheno koktwma kaham twi phaikha friend. Norok jotono saimani tongo, 2022 o SSC GD ni job notification ongkhorwi phaimani. Norok exam rok bo rwbaikha, tei result tong maya kho ta phano, result rok buphuru mani aborok tini o video ni bisingtwi norok jotono saimannai. Hwnkhe friend, norok nugwi tongmani tabuk je notification, omo hwnkhe official notification, Central Reserve Police Force ni thekchini official notification ongkhorwi phaijak friend. Oro norok nugwi tongo tabuk important notice o, o jaga o nongni PST tai PET naharjak sinai. Norok full form to saimano, physical efficiency test tai physical standard test naharjak sinai. Hwnkhe friend, o jaga o date di rwmani obo kheno nugwi tongo norok 15 tarik sai 2023 tarik o norokno naharnani cheng sinai, o date ni thekchini cheng sinai nongni. Hwnkhe friend, abo simi o jaga o norok admit card bo download khlai mansinai, borokni official website di rijak, o official website o thangwi norok admit card download khlai mannai. Abo 15 tarik sai sapta kaisa swkang norok thangwi nai download khlai mannai. Hwnkhe friend, o jaga o jodi nongni admit card kwrwi hwnkhe norok o jaga o norok PST tai PET ni bagwi o jaga o permission man glak. Hwnkhe friend, abo obviously norok download khlaina di admit card, aboni pore norok permission mannai 15 tarik o norok jodi thang khe PST tai PET ni bagwi. Hwnkhe friend, abo simi ya result to norok maya kho, result buphuru mannai abono sobse tabuk kotor kok, friend, result to tei bisi kwrwi tini khwnani bisingo norok result manwi mano. Abo norok borokni je official website di mano aro thangwi norok bar bar norok check khlai nai tongdi. Hwnkhe friend, tei bisi kwrwi norok khwna tini bisingo no norok mannai. Hwnkhe friend, omo hai kheno norok ano channel ni bisingtwi sob somoi no nangkukmani Tripura hasteni government job tei bara hakotorni government job notification manwi tongna bagwi ang bai kwrwngwi tongdi tei ano channel bai kwrwngna hwnkhe norok subscribe khai di tei bell icon press khai di, jephru ang video upload khai phuru norok manna bagwi. Hwnkhe tei o video no norok share khai di, jotono saimanthung, omo tini nong bai belai kheno koktwma kaham aboni bagwi. Hwnkhe tai tamo sasinai, tini video aswk sinai, norok jotono nai tongnai, taisa paithago jotono hambai.